VR ætlar að taka allt sitt fé út úr Kviku banka ef leigu hækkanir almenna leigufélagsins verða ekki dregnar til baka. Formaður VR líkir fyrirkomulagi framkomu félagsins við ofbeldi. Viðræðunefnd starfsgreinasambandsins hefur fengið umboð til að vísa kjaradeilu sinni við Samtök atvinnulífsins til ríkissáttasemjara. Beðið eftir tillögum stjórnvalda í skattamálum. Yfirvofandi fall samtaka sem kenna sig við Íslamskt ríki hefur sett í brennidepil stöðu evróskra kvenna sem dvöldu á yfirráðasvæði samtakana og ekki síður barnanna sem með þeim eru. Hiti í Þingvallavatni hefur hækkað það mikið að það leggur ekki lengur. Lífríki þess hefur breyst og búast má við að tærleiki þess og litur breytist einnig. Í 21 ár hefur maður úr Bolungarvík sótt vinnu í ratsjárstöðu NATO á Bolafjalli í 600 metra hæð. Hann keyrir á sumrin en á veturna fer hann á vélsleða. Komið sæl. Stjórn VR hefur gefið Kviku banka 4 daga til þess að koma í veg fyrir leiguhækkanir almenna leigufélagsins. Annars ætlar VR að taka allt sitt fé úr eignastýringu hjá Kviku, ríflega 4 milljarða króna. VR vísar í upplýsingar frá félagsmönnum sínum sem eru með leiguíbúð hjá almenna leigufélaginu. Leigjendum séu settir afar kostir. Að samþykkja 2000 króna hækkuna á leiguverði eða leigusamningi verði sagt upp. Þeir hafi einungis nokkra daga til þess að svara. Við erum að sýna í verki að við stöndum með okkar félögum og okkar fólki á leigumarkaði með því að gefa Kviku banka jafn langan frest og þeir eru að gefa fólki til þess að svara þeim afarkostum um mjög ósanngjarna og hækkaða leigu. Gefa þeim sama frest í að koma í veg fyrir þetta og bakka með þessar hækkanir og hækka ekki leigu umfram verðlag. Annars tökum við okkar sjóði einfallega úr stýringu hjá Kviku banka sem eru umtalsverðir og erum 4,2 milljarðar þannig að þeir hafa 4 daga til þess að okkur. En ykkur stætt á að gera þetta? Megið þið hóta að fara burt með þetta fjármagn ef ekki verður orðið við ykkar kröfum? Við getum geymt fjármunni félagsins hvar sem er og það er einmitt ábyrgðar hluti að geyma fjármununa þar sem að við getum sagt að siðferðis sé gætt og hjá þá fjármálastofnunum sem vinna ekki beinlínis gegn hagsmunum okkar félagsmanna. Kvika banki hefur samþykkt kaup á öllu hlutafé í Gamma sem stýrir sjóðnum sem á almenna leigufélagið. Fjármálaeftirlitið hefur blessað kaupin en þau eru þó enn háð fyrirvörum samþykki samkeppniseftirlitsins og breska fjármálaeftirlitsins. Við erum alltaf verið að semja kaup og kjör fyrir okkar félagsmenn sem standa undir kostnaðinu við að lifa og þetta svo sannarlega hjálpar ekki til. Þú kallar þetta beinlínis ofbeldi? Ég kalla það ofbeldi þegar fólk eru settir af á kostir og einum valkostirnir í stöðunni fyrir margar af þessum fjölskyldum sem eru jafnvel að missa síðustu ráðstöfun og krónunnar eða mistu þær ekki þá fyrir ári síðan þegar sömu hækkanir dundu yfir. Að þegar valkostirnir eru rauninni ekkit annað en húsnæðismissir eða bara hreinlega bara enda á götunni. Ekki náðist í forsvarsmenn Kviku við vinnslu fréttarinnar. Stjórnvöld er að leggja lokahönd á tillögur sínar vegna kjarasamningaviðræðna. Á morgun skýrist hvenær þær verða kynntar. Forseti Alþýðusambands Íslands segir sambandið eiga eftir að fá gleggri mynd hjá stjórnvöldum hvað þau ætla að leggja á mörgum. Ráðherrafundur voru fyrirhugaðir síðdegis til þess að fara yfir málin. Upp úr klukkan 4 var fundur fjármálaráðherra með ráðuneytisstjóra og embættismönnum í ráðherrabústaðnum. 152 kjarasamningar losna í mars. Þau félög sem þegar eru komin til ríkissáttasemjara hafa hafnað tilboði Samtaka atvinnulífsins og SA hafnaði gagntilboði þeirra. Starfsgreinasambandið komið í stellingar, í því eru 57.000 manns og hefur viðræðunefnd sambandsins nú fengið umboð til að vísa kjaradeilu þeirra við Samtaka atvinnulífsins til ríkissáttasemjara. Samninganefnd ASÍ, það formann landsambanda, stærstu félaga, forseti og varaforsetar ASÍ, fóru yfir stöðuna í morgun. Það hefur verið þannig að undanfarin ár þá hefur verið að semja kjara hækkanir sem hafa svo verið teknar annars staðar frá. Þannig að það var alveg augljóst að það þyrfti aðkomu stjórnvalda að þessum kjarasamningum. Drífa segir stjórnvöld hafa þegar sagt frá ýmsu sem ætlað að liðka fyrir viðræðunum eins og ýmsu í húsnæðismálum og félagslegum undirboðum. En ekkert hefur enn komið fram skattabreytingar. Við eigum eftir að fá aðeins fyllri mynd hvað stjórnvöld ætti að leggja að mörkum til þess að bæta hér hagfólks.
Titringur á vinnumarkaði hefur verið látinn magnast í skugga aðgerðaleysi stjórnvalda. Þetta segir formaður Samfylkingarinnar. Forsætisráðherra vísar á bug þess og bug og segir boðaðar skattabreytingar ríkisstjórnarinnar gríðarstórt hagsmunamál tekjulægsta fólksins. Alþingi kom saman til fundar í dag að lokinni kjördæmaviku þegar þingmenn heimsækja eins og nafnið ber með sér kjördæmi sín og kjósendur. Óundirbúnar fyrirspurnir voru fyrstar á dagskrá þar sem fjórum af sex fyrirspurnum var beint til forsætisráðherra og þar bar kjaramálin fyrst á góma þar sem formanni samfylkingarinnar finnst ríkisstjórnin ekki gera neitt nema skapa samfélagslega óvissu með því að sýna ekki á spilin. Titringur hefur verið látinn magnast á vinnumarkaði í skugga aðgerðaleysi stjórnvalda. Ábyrg ríkisstjórn hefði strax í upphafi lagt fram breytingar á skattkerfinu og húsnæðismálum í stað þess að nota þau nú sem skiptimynt í kjarasamningum. Formaður Samfylkingarinnar spurði hvenær forsætisráðherra og ríkisstjórn hennar ætluðu að sýna á spilin í þeirri viðkvæmu stöðu sem væri uppi. Forsætisráðherra sagðist hins vegar þurfa að leiðrétta margt í máli formannsins því hún fullyrði að fáar ríkisstjórnir á síðari tímum hafi gripið til jafnmikilla aðgerða og samtals við aðila vinnumarkaðarins og hennar ríkisstjórn. Að sjálfsögðu skiptir það máli að aðila sjáu til lands til þess að stjórnvöld geti komið inn með raunhæfar aðgerðir. Forsætisráðherra segir ekkert launungamál að ríkisstjórnin hafi undirbúið tillögur í skattamálum sem miði að því að bæta hag tekjur lægsta fólksins í samfélaginu en ráðherra gefur ekkert upp hvenær þær tillögur verði kynntar. Og það gríðarstórt hagsmunamál, stríðarstórt lífskjaramál eins og þær tillögur sem átakshópur í húsnæðismálum hefur unnið, eins og þær tillögur sem verið að vinna núna hvað varðar félagsleg undirboð, eins og það sem þegar hefur verið gert fyrir barnafólk í landinu og eins og það sem þegar hefur verið gert fyrir atvinnulausa. Þannig að það að tala hér aðgerðaleysi, ég hlýt bara að vísa því norður í land, háttvirtur þingmaður. Íslendingar standa sig verra en nágrannalöndin þegar kemur að forvörnum og fræðslu stafrænt kynferðisofbeldi. Önnur hver stúlka í 10. bekk hefur verið beðin að senda frá sér ögrandi mynd á netinu. Þetta kom fram á málþingi í dag þar sem frumniðurstöður úr greinargerð vernd gegn stafrænu ofbeldi voru kynntar. Greinargerðin unnin fyrir stjórnvöld og stýrihópur heildstæðar úrbætur í kynferðisofbeldismálum mun byggja tillögur sínar á niðurstöðum hennar. María Rún Bjarnadóttir hefur unnið að greinagerðinni og eru niðurstöður hennar að lögin séu óskýr og dómaframkvæmd óstöðug. Það sem ég að kalla eftir að það sé sett sérstætt ákvæði til þess að taka á þessari háttsemi vegna þess að í framkvæmd hefur dómaframkvæmdin sýnt það að það ekki neitt ákvæði sem tekur fyllilega á þessari háttsemi. Það mjög brýnt að huga að því hvernig löggjafinn ætlar að venda friðhelgi einkalífs í þessum sífellt stafrænni heimi. Stafrænt kynferðisofbeldi oft skilgreint sem hvers kyns opinber birting á kynferðislegu myndefni án samþykkis þess sem kemur fram. Samkvæmt rannsókn sem var gerð síðasta vor á grunnskólanemum í 8. til 10. bekk allt land hefur stór hluti ungmenna sent ögrandi mynd eða nektarmynd af sér í gegnum netið. Meir hluti þeirra sendur á frjálsum vilja en þó nokkuð algengt að stúlkur sendi slíkar myndir því þeim finnst þær beittar þrýstingi. Næstum önnur hver stúlka í 10. bekk hefur verið beðin að senda frá sér ögrandi mynd og þriðjungur drengja. Í rannsókn sinni hefur María kannað stöðu mála í nágrannalöndunum. Hún segir Ísland framarlega í notkun nýrrar tækni. Regluverki hefur síðan ekki kannski alveg tekið mið af þessari miklu notkun. Og þegar það kemur að lagasetningu, en ekki síður svona stefnumótandi aðgerðum eins og forvörnum og fræðslu, að þá erum við á eftir, já. María segir að íslensk hegningalög hafi síðast verið uppfærð heildrænt með hliðsjón af tölvum og tækni fyrir rúmum 20 árum árið 1998. Og það er þess vegna sem ég held að sérstaklega varandi þessi ákvæði varandi friðhelgi einkalífs er nauðsynlegt að taka mið af stýrikerfinu sem að almenningur er að nota og það er ekki Windows 98 lengur. Lilja Alfreðsdóttir, menntamálaráðherra, hefur ekki gefið út afstöðu sína til skyndifriðlýsingar á Víkurgarði í Reykjavík til stóð að hún kynnti hann í dag. Skyndifriðunin gildir í 6 vikur, en menntamálaráðherra þarf að ákveða hvort sú friðun verði varanlega eða ekki innan þess tíma og sá frestur rennur út á miðnætti. Niðurstaða verður tilkynnt fyrir það, samkvæmt upplýsingum frá ráðuneytinu. Víkurgarður hefur verið þrætuepli undanfarið vegna hótelbyggingar á landsímareitnum. Minjastofnun hefur gert athugasemdir við að aðalinngangur hótelsins nú að Víkurgarði og skyndi friðlýst í ársbyrjun hlutagarðsins sem innan byggingarsvæðisins. Stjórnvöld í Evrópuríkjum taka félaga í kröfur,
taka fálega í kröfur Bandaríkjaforseta að þau taki við föngum sem áður börðust með samtökum sem kenna sig við Íslandskt ríki. Öðru máli virðist hins vegar gegnum eiginkonur þeirra og börn sem flúið hafa átakasvæðin. Mál Shamimu Begum, bresku stúlkuna sem fór til Sýrlands 15 ára gömul en vill nú snúa til baka með nýfætt barn sitt, hefur sett í brennidepil stöðu þúsunda kvenna og barna sem nú eru föst í flóttamannabúðum í Sýrlandi. Margar þeirra eins og Begum heilluðust af málstað Íslamska ríkisins, fóru þangað og eignuðust börn með vígamönnum samtakana. We'd be hoping that the Home Office were able to supply travel documents for the child, the grandchild, who's entirely innocent of everything in this. And Shamima and bring them assist with bringing them back to the UK and whatever Shamima will need to face in terms of British law and justice then she will have to face that. Evrópuríkin hafa tekið við á annað þúsund ríkisborgurum sem á sínum tíma gengu til liðs við Íslamska ríkið en margir eru enn í haldi í Sýrlandi. Trump Bandaríkjaforseti krafðist þess í gær að ríkin tækju við 800 manns sem Kúrdar hafa handtekið. Il y a une situation géopolitique nouvelle qui vient d'être établie avec le retrait des Américains. Pour le moment, nous ne changeons pas de politique. Nous nous sommes préparés au cas où quelque chose adviendrait de nouveau. Mais à ce stade, la France ne répond pas à ces injonctions et garde la politique qu'elle avait, c'est-à-dire d'un accueil au cas par cas, ce que j'avais déjà eu peut-être l'occasion de vous expliquer ici. Wenn das der Fall wäre, gilt es zu prüfen, inwieweit sie in Kampfhandlungen des IS verwickelt gewesen sind. Das würde zur Folge haben, dass ein Strafverfahren gegen sie eingeleitet werden muss. Und diese Leute können dann nur dann nach Deutschland kommen, wenn sichergestellt ist, dass sie auch unmittelbar in Gewahrsam genommen werden können. So einfach, wie man sich das in Amerika vorstellt, ist es allerdings sicherlich nicht. Andstæðingar okkar, rússar og kínverjar, hafa reynt að fylla í tómarúmið sem fjarvera Bandaríkjanna hefur skapað á norðurslóðum. Þetta segir Mike Pompeo, utanríkisráðherra Bandaríkjanna sem sótti Ísland heim á föstudag. Pompeo gaf sér nokkrar mínútur í viðtal við RÚF í stuttu stoppi sínu hérlendis. Þar sem hann ræddi meðal annars málefni norðurslóð og Miðausturlanda og sín Bandaríkjastjórnar á stærstu verkefnin framundan á alþjóðavettvangi. Pompeo varar við kínverskum áhrifum hérlendis. The first way one protects themselves is they arm themselves with knowledge about risk. And so one of the things that we have done this last year and a half is go out to our friends around the world and identify for them basic facts about the risk that engagement with some of these other countries presents. And we think when they see that, they'll be prepared to engage along with us, invest their own resources in protecting themselves, not only from a security perspective, but importantly from an economic perspective as well. Some of the practices that China has engaged in can only be deemed predatory economic practices, which are much to the detriment of the nations that allow them to do that. So we want to get... Og nánar verður rætt við Mike Pompeo, utanríkisráðherra Bandaríkjanna í Kastljósi hér á eftir. Kúabændur kusu með yfirgnæfandi meirihluta gegn því að gefa mjólkurframleiðslu frjálsa. Formaður landssambands kúabænda fagnar þessari niðurstöðu. Í núgildandi búvörusamningi gert ráð fyrir að framleiðslustýring verði lögð af 2021. Sett var inn ákvæði að kúabændur skildu kjósa kvótakerfi við endurskoðun samningsins. Kosningin hefur staðið í viku og lauk á hádegi í dag. 493 bændur tóku þátt í atkvæðagreiðslunni sem 88% kjörsókn. Af þeim vilja 441 halda í núverandi kvótakerfi eða 90%. 50 vilja afnema það en tveir tóku ekki afstöðu. Mín fyrstu viðbrögð eru náttúrulega ánægja, eðlilega. Það búið að fjalla mikið þessu mál undanfarið en þarna kemur bara bersýnilega ljós hvað bændur vilja og kannski þessi greinilega samstæða meðal allra bænda á landinu. Næsta skref sé að leggja fyrir skoðanakönnun meðal bænda nánari útfærslu, til dæmis hvernig þeir vilji hátta viðskiptum með kvóta. Svo þarf að semja við ríkið breytingar á búvörusamningnum í samræmi við þessa niðurstöðu. Arnar segir að áframhaldandi stýring sé lykilatriði til að koma í veg fyrir offramleiðslu á mjólk, líkt og var þegar kvótakerfi var innleitt á sínum tíma. Það enginn að græða neitt á því að framleiða hér vöru sem að enginn vill kaupa á verði sem að við þurfum að fá fyrir hana. Þannig að þetta fyrst og fremst heildar hagsmunir sem að fylgja þessu. En fyrir þá sem eru nýjir og vilja byrja í búskap, þá er þetta væntanlega vondar fréttir. Já, engin breyting reyndar. Það hefur verið hingað til eða síðastliðin 30 ár, þá hefur verið þannig að allir það hefja búskap, þá verður þeir út um jörð og húsakost og greiðslumark til þess. Breytingin þar er engin.
Yfirlögregluþjónn á Suðurlandi segir að breytt verklag lögreglu og félagsmálayfirvalda í heimilisofbeldismálum hafi leitt til þess að þolendur treysti yfirvöldum betur. Tilkynningum vegna ofbeldis á heimilum hefur fjölgað eftir að lögregla hóf átak í málaflokknum. Verklagið sem átakið byggir á var þróað á Suðurnesjum en árið 2015 fóru önnur lögregluembætti á landinu að taka það upp. Þar á meðal lögreglan á Suðurlandi þar sem Oddur Árnason yfirlögregluþjónn hefur haldið utan um málaflokkinn. Og hefur þetta skilað árangri? Ég held að þetta sé langhlaup. Við erum að sjá fjölgun mála 2015, þá vorum við rúmlega 40 máli, það eru rúmlega 60 á árinu 2018. Við vildum í upphafi og heldum við fram að ef við værum að fá fjölgun í þessum málaflokki, þá værum við að ná árangri með því að fólk væri upplifað að það gæti treyst yfirvöldum, félagsþjónustu og lögreglu. Og það myndi þýða það að málunum fjölgaði. Átaki er meðal annars byggt á samstilltum viðbrögðum félagsmálayfirvalda og lögreglu, þar sem gerendum er boðin samningur að víkja af heimili, þar sem tilkynnt ofbeldi. Menn gangast undir það að víkja af heimili á meðan að það er verið að greiða úr málum, menn eru að leita sér aðstoðar og þess háttar. Og síðan ef að menn brjóta gegn þessum samningi þá erum við mjög fljótir að úrskurða nálgunarbann og brottvísun og fáum við það staðfest fyrir dómi á þeim grundvelli að það er búið að reyna vægar úrræði. Oddur segir hins vegar afar sjaldgæft að gerundur brjóti gegn þessum samningi. Og hafa þolendur verið sáttir við þetta? Já, þolendur eru sáttir við þetta og ef að þeir eru ekki tilbúnir að gangast eða taka þátt í þessu þá erum við að beita úrskurði nálgunarbann og brottvísun. Það verða allir að vera með og tilbúnir í þessa leið. Hiti hefur hækkað það mikið í Þingvallavatni að hann er farin að hafa áhrif á vistkerfi vatnsins. Það leggur mjög sjaldan og ef fram heldur sem horfir má búast við því að tærleiki þessu litur breytist. Grant hefur verið fylst með ýmsum eðlisþáttum Þingvallavass, hita þess og lífríki í rúma hálfa öld. Núna sjáum við að í dag eru 2,9 gráður. Leiðinni er í mælst hér það er rétt tæpar 50 mikrosímens og sýrustig mælst hér rétt rúma 9 gráður. Mælingarna sýna að áhrif hækkandi hita eru farin að segja til sín. Já, ísadögum á Þingvallavatni fækkar. Það er alveg mjög afgerandi, sérstaklega eftir síðustu aldamót. Fyrir 50 árum var Þingvallavatn ísilagt í meir en 100 daga á ári frá janúar og fram í apríl, en ekki lengur. Búið að vera bara núll, það hefur ekki lagt núna einhver ár sko. Mælingar sýna að Þingvallavatn hefur hlýnað og það hefur gerst í takt við hlýnun loftslags. Hlýnunin er mest á haustin og vorin. Heitast í hækkunin sko í heitustu mánuðunum er alltaf því 2 gráður á þessu tímabili frá 1962 til 2017. Og það hafa átt sér stað breytingar í vistkerfi vatnsins eins og sjá má þegar að niðurstöður rannsókna sem gerðar voru fyrir meir en 40 árum eru bornar saman við nýrri mælingar. Tegundir sem voru algengar þá eru orðnar sjaldgæfari núna. Og aðrar eru algengari núna sem voru sjaldgæfari þá. Umtalsverðar breytingar hafa orðið á þörungum í vatninu. Þær eru 2-3 tegundir sem lengst af hafa borið upp í frumframleiðslu í Þingvallavatni. Þessar tegundir þær hurfu eitt árið fyrir skömmu og við vitum ekki dæmi þess að það hafi gerst áður. Ef framheldur sem horfir verða þessar breytingar allverulegar. Í Þingvallavatni getum við hugsanlega átt von á því að tærleiki þess minki, liturinn breytist. Og jafnvel að bleikjan og urriðin í vatninu verði fyrir skakkaföllum. Áhrif hækkandi hita vatnsins geti verið lengi undirliggjandi og kraumandi. Það er undirliggjandi í gangi, síðan er bara kornið sem fyllir mælinn og þá gerist eitthvað. Þótt sjálfvirknin taki við og herlið NATO hverfi á brott, halda ratsjár bandalagsins á Íslandi áfram að snúast. Þrátt fyrir að 2 stöðvana sé á fjallstoppum, sækir fólk vinnu þar daglega en getur orðið veðut eftir vinnunni. Guðmundur er á leið í vinnuna sem er á toppi Bolafjalls í 600 metra hæð. Þangað liggur reyndar vegur en hann er ekki ruddur. Við keyrum á sumrinu og svo þegar að fara að hausta og þegar að fara að snjóa þá verðum við hjólaskóflum þegar að opna og keyrum með getum
komið snjónum þokkalega frá okkur og svo förum við yfir á sleðana og þá fáum við oft líka snjóbíl með til að rauðja slóðan. Guðmundur starfar fyrir Landhelgisgæsluna sem annast rekstur íslenska loftvarnakerfisins sem hluti af samþættu loftvarnakerfi Atlantshafsbandalagsins NATO. Íslenska loftvarnakerfinu tilheyra fjóra ratsjár og fjarskiptastöðvar í landshornunum fjórum. Á Miðnesheiði á Reykjanesi, Stokksnesi við Höfni í Hornafirði og á fjallstoppum Bolafjalls við Bolungarvík og á Gunnólfsvíkurfjalli á Langanesi. Með stöðvunum fylgst með flugumferð og þær búa einnig yfir öruggum fjarskiptabúnaði. Stöðin á Bolafjalli hefur verið starfrækt frá 1992 og Guðmundur hóf störf árið 1997. Það mikið breyst, þeir eru tveir til dæmis núna, vorum 12. Það voru tæknimenn líka, þá voru þeir á sólarins vöktum. Þeir voru 8 og svo voru við 4 dagmenn. Þannig að þeir voru alltaf í stöðinni. En þrátt fyrir að sjálfvirknin hafi tekið yfir og brotthvarf herliðs NATO, þá starfar stöðin áfram. Radari snýst alltaf og allir búnaður hérna alveg fullum gangi, allan sólarhringin, allt árið. Hefur eitthvað mann fast hérna uppi um lengri tíma? Já, við höfum verið hérna eitthvað, ég man ekki nokkra sólarhringi einu. Ótt að vera skyggnið þannig og veðrið að sérst ekki neitt, þá erum við ekki á ferðinni. Og þá að veðri, en það verður víða skaplegt fyrir hlutadags á morgun en vindur færi smám saman í aukana þegar líður á daginn. Spáður austan hvassviðri eða stormi sunnanvert landið aðra nótt og getur hvassviðrið einnig ná til annarra landshluta á miðvikudags morgun. Hlýna mun í veðri og útlit fyrir að hlýir sunnanvindar leiki nokkuð stórt hlutverk hjá okkur næstu daga. Það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum en það Haukur Harðarson sem sér þær í kvöld. Það eru bara sem sæti í undanúrslitum bikarkeppninnar í handbolta Selfossi kvöld. Þeir leikir verða sýndir beint á RÚV 2 frá Selfossi. Alþjóðlegi íþróttadómstóllinn í Lausanne í Sviss tók í dag fyrir áfríðun suður-afrísku hlaupakonunnar Caster Semenya sem mótmáli því að þurfa að taka hormónastillandi lyf fyrir keppni. Og venju samkvæmt var mikið flott tiltrif en lítið varnarleik þegar stjörnuleikur NBA-deildarinnar í körfubolta fór fram í gærkvöld. Og þá skulum við renna við það sem var helst í þessum fréttatíma. Vaffer ætlar að taka allt sitt fé úr Kviku banka ef leiguhækkanir almenna leigufélagsins verða ekki dregnar til baka. Formar Vaffer líkir framkomu félagsins við ofbeldi. Viðræðunefnd starfsgreinasambandsins hefur fengið umboð til að vísa kjaradeilu sinni við samtök atvinnulífsins til ríkissáttasemjara. Beðið eftir tillögum stjórnvalda í skattamálum. Yfirvofandi fall samtakar sem kenna sig við Íslamskt ríki hefur sett í brennidepil stöðu evróskra kvenna sem dvöld og yfirráðasvæði samtakana og ekki síður barnanna sem með þeim eru. Hiti í Þingvallavatni hefur hækkað það mikið og það leggur ekki lengur. Lífríki þess hefur breyst og búast má við að tærleiki þess og litur breytist einnig. Í 21 ár hefur maður úr Bolungarvík sótt vinnu í ratsjárstöð NATO á Bolafjalli í 600 metra hæð. Hann keyrir á sumrin en á veturnar þá fer hann á vélsleða. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og Kastljósi. Næstur fréttir verða í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. Við segjum þetta gott að sinni, sjáumst klukkan 10, verið sæl. RÚV í kvöld. Lífsbarátta í náttúrunni. David Attenborough fylgist með lífi 5 dýrategunda og fjallar áskoranir sem bíða þeirra.